Читіген музыка-драма театры амды Герман Сарыжаковтың «Хыймыдаң татлы хынғаным» тіп ойынға чапсынды. Пу хормачы спектакльде Читігеннің прай артистері аралазарлар. «Айланыс» ансамбльға идӧк кӧп тоғыс артылар. Наа ойынның режиссёры Россияның саблығ артизі Светлана Чаптыкова полча. Че пу чылға программа тӧстелчеткенде, ол чапсых проектті чуртасха кирерге чайаачы ӧменің устағҷызы Клавдия Топоева чӧп пирген. Андағ спектакль полар, сарынназа, піс теелбектенебіс, прай, прай ол спектакльде. Но андағ пӧгін турча, кӧрін парар, анаң хайди иттең ӧсче, хайди айлан парыбызар ол. Но сағыс андағ, прай тахпахтар, рэп оңдайынаң, сағамғы тустаң пір азах алтирға дее сағынчабыс. Теелбектер прай полар. Наа ойын Кадышевтің адынаң культура кініндегі кічіг залда 12 мартта чон алнына сығарылар. Премьераны Хакасияның саблығ артизі Клавдия Топоеваның тиглек чазына чарыдарлар. Че аның алнында 21 февральда Читігеннің чайаачылары «Изольда алып хыс» ойынны кӧзідерлер. Пу «Алтын Арығ» реестр спектакльнің наачылалған чардығы полча. Кізілерге ол «Алтын Арығ» хайди-да кӧңнілеріне кірбеенде, піс автордаң чоохтас, прай постарыбыс чӧптезіп, «Изольда алып хыс» тіп адап салғабыс, я. Аны кӧбізі ол «Алтын Арығды», пістің национальный геройыбысты хайди айландырчазар тіп, ну, андағ чоохтар кӧп парғаннар. Аннаңар піс чӧптезіп, автордаң хада, режиссёрдаң хада, «Изольда алып хыс» тіп адап салғабыс. Мындағ хормачы программанаң Читіген музыка-драма театры сосха чылын пастирға пӧгінче. Хазнада аны идӧк пӱӱл театр чылы чіли таныхтирлар.